नुपी मचा दुगा वही बता दे हेंजनखिब याव तारगदी मदुगी वरकपदा अखोई पांगल समाजना लोइनमकना यागनी मदुदा अथिंग पिरोय अंगांग दुना मराल लेरमलगा दंदी पीबा याय तोबो तो हाइरबा दंदी से कनाना पीगनी हाइबा मतमदा लो लैबा लमनी सरकार लैरी पुलिस लैरी मखोइगी मथौनी मोरल रेस्पॉन्सिबिलिटी लौबीरगा हाइबा तारे खरे हेंजनग्रे असोइबा खरे लैग्रे हाइबसे मसी पुक्सेल सेंगना थमननिंगे कोक्तागी अपुनब मियामना लौरप डिसीजन खुदिमक आमसोना सबचाना लेपनी हाइ वफमसे थमजगे आमसोगी साइडगे खै ngarang January gi tang mari 2025 नुमिदा वायरम की पुंग मंगा दगिना तरेत ताव फोबगी मनुंगदा यामना लाइबक थीबा थौदो अमा ओइना वक्ता दगी कमाल हसन की मचानुपा मोहम्मद अख्तर इम्फाल लमा से होटल अमदा थबुक तौरग लैजबनी करियुमा मराल खरा लैरे हाइना हाइगांग यूनिट ना कौबिरगा माको वरकपगी मोंगदा कोई मियोय बना चतकदब लिचत मियोय बना वरक अटेम तौबगी लैगदब लिमिट अदु क्रॉस तौरगा यामना साथीबा मोंगदा माबु फुबा यैबा मसुंग माना मसागी मराल ऐ सिदगी सिफवा लाली लामदे हाइजबादो अमा फुबा ताबी दबिदा यामना तमथीना ओनैबा तौरखिबा नुमादुदा अखोई वक्तागी CSO मंगाना पुल्लगा ngarang नुमिदांग वारम असे हाइरेबा इंसिडेंट असेगा मरी लेनना करियुम्बा अंगांग असेना असिंगममकी ओइना हाइरेबा थौदो अदुदा चेनरगा लालंबो ओइबा तारगदी मरालगी मतुंग इन्ना लो लैबनिना अखोइगी लोना पीरिबा मवंग अदुदा वरक वतेम तौबा कांदा अखोइ क्वक्ता प्रजा मसुंग मणिपुरदा लैरिबा मुसलमान खुदिमकना मदु वेलकम तौगनी वरक वतेमबा अखोइ सुयाई मराल लैबा मिदा वरक वतेमबा तौबा काइबा केसु लैते तौबा तबु ngarang gi हाइरेबा थौदोक असिगा मरी लेनना वरक पगे नमादा अखोइगी इस्लाम धर्मबु चावना सिंगनबा अमा तौरखिबा अखोइना आबदा हेक तुजुंगबा मसुंग मुसलमान खुदिमकि थमोइ सोकदबो ओइबा मवंगदा मखोइना वरकपगी नामादा होइदबा कया तौरखिबा हाइरबा सिंग अदुगी मनुंगदगी अखोइ अहानबदा मखोइना अखोइ इस्लाम धर्मदा चामक चाहैदबा पोसक अदुसु अहिंगबदा नफुदा मयादे इंसिलखिबा मसि अखोइना पेंदे मखाताना अखोइ हयेंग फोबगी ओइना अखोइ इस्लाम धर्मदा असोक पोइगदबा इस्लामगी लुचिंगबा मोरबो उलमा सिंगदा असोक पोइगदबा मस्जिद सिंगदा इमाम ओइरबो मिओइ सिंगी रिदा असोक पोइगदबा मवंगदा नफुदा हाइरबा मखोइना फारोरिबा वरकपगी नामादा मखोइगी यूनिट हाइगांगी यूनिट पुरुरिबा अंगांग असिगी मचिंदगी वफम खरा हेलगा मखोइना रेकॉर्ड तहोरिबा हाइरिबा हेलिबा वफम असि अखोइ मस्जिद सिंगदा इमाम सिंगना जुमागी नुमित्ता बयान तौबा मतमदा वफम थम्मा मतमदा मियामदा अखोइ मैतै नुपि सिंग कोयो मैतै हाइरिबा जाति असे मणिपुरदगी मुथतकदबनी मैतैदा निशा योनजिल्लो मैतै तुमहनगदबनी सिगुम्बा अखोइगी मस्जिद सिंगदा हाइबा फोबा यादबा यामना तुगतचबा इस्लाम धर्मना दुनियागी वा फोबा ngangganu हारिबा मफम अदुदा अतोपा धर्म अमा योनबा अतोपा धर्म अमा तुमहनबगी मतांगी वा ngangnai हायो हाइना अंगांग सिदा नमफुदा यनबा हाइरिबा वफम सि अंगांग सिना अखोइगी इमाम सिंगना अखोइगी उलमा सिंगना हाइखिबा सुक्लै लैते अइदे हाइबा ngamloi हाइजरुबा मतमदा नंग हाइदबा यारोय हाइना मागोंदा जोपी पुथोरकपा लुंथंग पुथोरकपा दुगा मखुत्ता मागी खुराइदा अमसुंग मागी खोंगनमदा जोपीना यैरागा नमफुदे हाइरिबा स्टेटमेंट हाइरिबा वफम असे रेकॉर्ड तहोबा अदुगी मतुंगदा अंगांग असे मखोइना यामना फबगी मोंग सारागा लमफेलगी वुमेन पुलिस स्टेशन दा सेनरमखि अदुगा हाइरिबा स्टेशन अदुदगी युमदा पाउ फरलबगी तुंगदा अंगांग असे लौरुबनी मरक असिदा अखोइना ngarang sodoma haizaki अखोइ अंगकपा मरक असिदा अखोइगी चममनबा क्या लै मरमदि अहानबदा अंगांग असे करिगुम्बा मागा होटल अमदा थबुक तौमिनरम लेबा नुपी मचा अदुगा वही बता दे हेंजनखिबा याव तारगदी मदुगी वरकपदा अखोइ पांगल समाजना लोइनमकना यागनी मदुदा अथिंग पिरोय अंगांग दुना मराल लेरमलगा दंदी पीबा याय तोबो हाइरबा दंदी से कनाना पीगनी हाइबा मतमदा लो लैबा लमनी सरकार लैरी पुलिस लैरी मखोइगी मथौनी अदुना मखोइ पिहनबा अहानबदा पामी अनिसुबदा हाइरिबा दु वरकपगी नमादा इस्लाम धर्मदा यामना चावना सिंगनबा अमा ngarang उलखिबा से मसीदी अखोइ सुपेन पेंथो पंगमलोय अदुना मरम वरगा हाइरिबा अंगांग असेदा नमफुदा सिगुम्बा हायैदबा वाहि सिंग हायलिबा मियोय सिंग अदुना पब्लिक ममांगदा तोला लगा अखोइ लानख्रे अखोइ सोइख्रे अखोइना नमफुदा यन बनेबसे मसाना याजगदबनी मसाना लाले हाइजगदबनी अमसुंग लाले हाइबगी तारिख सु अखोइना ngarang tang tere फवाइना पीकी ngasi सो अखोइ मदुमा अदुमा स्टैंड तौरी क्वाक्तागी CSO मंगा अंजुमन इस्लामी मुआसरा अको अंपिया अदुगा ओलकोता कोऑर्डिनेटिंग कमिटी सुमैना जमेतुल उलमा अदुगा अखोइ मणिपुरगी पंगलगी ओइबा लैरिबा चौबा CSO सिंग हाइरिबा थौदो असे इस्लाम धर्मगा यामना चावना मरी लेनरकपा थौदो इस्लाम धर्मदा यामना सिंगनबा अमा थौदो अमा ओइबना मरम मरगा मखोइ लोइनबा ngasi लेंबिरकलगा पुंग 13 बारो अदुवाइदगी हौजिक फोबा अखोइ मीटिंग तौरगा फमिनरगा यामना कुपना मसिगी मतंगदा खन्ना नैनरगा अमुक्कसो हाना अखोइना ngarangmak अखोइना पीखिबा स्टेटमेंट अदुदा हौजिसु स्टैंड तौरी हाइबा सदा अखोइ CSO लेंबिरकलिबा मणिपुर मसा पुंबगी CSO पुनमना स्टेट लेवल की CSO पुनमना सो याबिरे मखाताना हाइरेबा CSO सिंगी लेंबिरकलिबा अखोइगी प्रेसिडेंट सिंग सेक्रेटरी सिंग अमसुंग लाकपिरेबा म्यूज सिंगी मैकैदगिसु मसिगा मरी लेना वफम खरा थमिरकनी मसि मसखोइ मयाम पुन्ना तांग मरी दा अखोइ क्वाक्तादगी नुपा मसा अमा अखोइ अरमबाई तेंगोलगी यूनिट अमदा सा अमदा अरानबा खरा तौरे हाबा वफमगा मरी लेना अखोइ
warak watemba ada mangonda wahang pawhang tawbana chingbagi wafam amaga mari leinaba wafam na ka henba tawong yaure Islam dharma da yamna chauna sentiment shokningai oiba Islam thajaba Islam lainingbu thajaba punamakta yamna chauna sentiment shokningai oiba wafam khara yaure haba masigi wafam ama kwakta da leiba tongan ba civil society organization mangana ngarang statement ama thamakpadagi masigi wafam se Manipur miyamgi adumba thakta yamna achauba yamna nungaitaba yamna laibak thiba charangnaba situation ama ngarang si thorakpadagi masi haujik lairiba situation ase masi yamna afaba situation amasu nataba aduga miyam si yamna tense situation da lairingai gi maraksida tholeiba wafam simakti yamna laibak thiba aduga masi pungning thaugat ingai oidaba aduga masi gi wafam se chauthokan basu pamdaba aduga masi yamna fajana athu matamda waroi sinama lakhanbasu pamba aduna maram oirakanda masi gi oiba adumba waroi sinama tau karamna purakpa yagadage haibasigi matangda tongan ba adumba thakta leiba mioi kyaga khoi pau phaunadana khoi honajabani maraksida kwakta da leiba ngarang hariba wafamsing ase thambirakhiba adumba lupsingduna akhoi Manipur gi pangangi tongan ba CSO mayamse masi laaga wafamsigi matangda wari khara sananaba khananaba haidana invitation ama torakpadagi akhoi su mafamsida lakjabani aduga loinana kwakta gi CSO singna ngarang thamgreba wafamsing do madu fajana khana neinaraba matungda maduda thoidokpa akaiba numba ka henjanba wafamsu yaute se tangai phadana haifam thokpa tawham thokpa wafam amani haina khoi lariba lup mayam sina yanaraba matungda akhoi amatoiba mongda ngasigi YFC lawi masiga mari leinana akhoina wafam khara thamjaningbati akhoi hairiba angang dusu akhoi chatlaga akhoi unazarure ngasi akhoi gi CSO mayam gi apunba team mama akhoi semaga akhoi hairiba team si chatlaga angang du unarure angang si gi watarure da angang si wari se hojik ngarang thambiriba statement da thambiriba wari do maduma kaidana angang si gi wari se dum dihawi aruga angang si gi phibam su yengba matamda adum phibam khara kaina dum urei maram maduna masi yamna thuna athuwa matamda khoi wasi tension naba wasi chauthoktanaba hairagati masida daita oiriba adumba arambai tengolgi ichili naw singsina athuba matamda akhoi miyamda mukhoina tawruriba thabak singdo madu akhoi moral responsibility lobiraga haiba tare madumadi khara henjan khara soiba khara lei khara habase masi puksel sengna thamanningi aduge public apology ema puksel sengna lehanningi aduga loinana sentiment soiba miyam se masi pukning se masi fajana phadabada mateng oigani aduga masi waroisen prokpa proknana balambi do oigani haiwa phamche akhoi gi maikai de gisu masi gi kano se opinion se akhoi pijari loinana akhoi GS akhoi gi kwakta gi CSO singna ngarang thambi khiba matam se sipauge manungda hairiba public apology se tawbidana miyamda pungning nena taba pot ama nungaitaba potse masi akhoi nena taba tangka ama lakhanbiba adugi poto madu daita leriba mioi singdu tagi laktaba taragati tangai phadana Manipur laingakna masi intervention ama lobira ain gi oiba aduma tawpham thokpa thabak sing ado adumba mioi singduge mathakta Manipur laingakna khudakta akhoi pakhat piu haiba wafam chini masi akhoi puksel sengna khoisu sogatli aduga karigomba Manipur laingak masi wafam se laktaba taragati makhata na akhoi kwakta gi CSO sing amadi Manipur pangangi CSO sing gi oiba akhoi apunba phire pama longmin naraga makhata na democratic oiba thabak sing tawe aba thabak sing tawbada akhoi su mapung phana sogatchagani akhoi jom pung phana mududa cooperation pijagani ha wafam se dum thamjake loinana masigi wafam sigi matangda section khuding maktagi masigi athuba akhoi yamne amicable oiba pungning peningai oiba adumba waroi sinama laknana bo honabada akhoi makhata na pangba yaba mateng lawba yaba thodang akhoi su lawjagani ha wafam se thamjake ai ming Anwari Nurjahan
ai United Manipur Muslim Women's Development Organization gi president ai isamak organization ai gi na thaupuriba organization assembly jo umdo haina khangnaiba asina su hairiba kokta gi watho asigi matang da tawrakpa lawrakpa strategy demand khudingmak saugatli aduga changsalakpa khongjang khudingmak tasu umdo na mapung phana saugatkani haina ai umdo gi president amina thamja wafam asi thamjari ai sa khulak famdil san ai all manipur muslim student organization amso jnn headquarter gi thaupu jabni kokta gi handa ki thoiba thaudo sida kokta gi apunba miyamna lorokpa decision khudimak amsona sapchana lepani hai wafam ji thamja gi amso gi side gi thank you ai gaming Muhammad Altaf Hussain All Manipur Muslim Art and Culture Organization gi president gi thawai pujariba ama oina ngarang thokiba thodok aduga mai lenana ngarang thadokiba statement amade ngasi tonga tonba Manipur gi civil organization mayam gi apunbagi ifama pangtho matungda ngasi lawrba phire pasida ekhogi su thamoi sengna sagutsare aduga ngasi lawrpa bare khudumuta ekhoi tungin jagani habatu thamjari ai gaming MD Rafizuddin Basai Mayum ai Boreng Bidagini Boreng Bi Youth Progressive Alliance ki president gi thogai pujabaga loinana ngarang tang nahan tang marida thokiba kokta gi incident asida kokta da laiberi ba CSO singna amadi Manipur gi CSO singna lawriba warep lawrakpa agitation changsilakpa khongjang khudingmakta thamoi sengna support tawjegani ai gaming Muhammad Abdul Manan president Pangante Manipur Pangan gi youth volunteer cultural organization lamoina rang date for January ki tarik mari 2025 asida kokta dagi actor bo hengang arambai tengol hairang unit na torture torakiba amadi mangonda Islamic culture gi mayokta Islam gi mayokta wafam kaya thamhan khiba amadi Islam na yadaba chinjak namphuda by force bijarakhiba punama si ahanba maktada condemn tawjari amadi masigi matangda kokta gi CSO organization mangana ngarang January tarik manga da pikhiba statement punama ikoina Pangante Manipur na su support tawjari